Governu lansa projetu Planu Uzu do Solo Urbanu Munisípiu Baucau. Nonu Governu Konstitusionál liuhusi Ministériu Planeamentu Investimentu Estratéjiku lansa projetu Uzu do Solo iha Munisípiu Baucau, ho objetivu atu dezenvolve sidade Baucau bele sai hanesan fatin ne'ebé di'ak ba komunidade atu hela, fatin ba servisu no dezenvolve ekonomia ho sustentabilidade. Ministériu Planeamentu Investimentu Estratéjiku Gastão Francisco de Sousa hateten, projetu Uzu do Solo ne'e importante tebes hodi prepara ba podér lokál. Se ida-ne'e di'ak ba Baucau, ha'u husu para partisipa másimu iha konsultas públikas sira ne'ebé ke konsultór sira sei halo hamutuk ho ekipa téknika husi munisípiu para deside, ami hakarak área ne'e, área komérsiu nian, ami hakarak área ne'e ba abitasaun, ami hakarak ne'e. Deside hamutuk para ita-boot sira tenke sente katak planu ne'e ita-boot sira-nian. La'ós planu ne'e governu munisipál nian ka, planu partidu A nian ka, partidu B nian ka, governu sentrál, lae, planu ne'e tenke, povu Baucau tenke sente ne'e ami-nia planu. Ida-ne'e mak, porque se ita la sente ita-nia, aban-bainrua kuandu tama governu lokál ne'e, ida-ne'e, ne'e dehan lixu, labele. Ita investe osan ne'ebé ke povu ninian, povu ne'e mak sei mak ita sira-nia hotu, para atu halo buat di'ak ida ba benefísiu povu ne'e ninian ho rai ne'e ninian. Prezidente Autoridade Munisípiu Baucau, Veneranda Lemos, hateten, depois lansa tiha projetu ne'e, ekipa traballu sei halo konsulta públika hodi define área iha setór hotu-hotu iha Baucau. Mós konsulta públika atu bele haree ita ninia sidade atu la'o halo nu'usá. Tenke define áreas ba ida-idak ninian. Hanesan, por ezemplu, ba edifísius públikus, ba abitasaun sira, ba parkiran sira, estasionamentu sira. Entaun, ita sei define ho didi'ak atu ita-nia sidade ne'e bele iha ordenamentu. Entaun, ordenamentu territoriál munisipál ne'e ita aprova tiha ona planu ne'e tinan kotuk, agora ne'e ita atu tama de'it ba estabelesimentu ba grupu traballu sira. Koordenadór Partidu Fretilin Munisípiu Baucau, Abraão Gabriel de Oliveira, hateten, projetu uzu de solo ne'e importante. Saida, tanba saida mak ami partisipa durante ne'e, ami bele katak ema hotu hatene Baucau, prezidente autoridade hatene, Konsellu Munisipál ami nunka partisipa. Tanba ida-ne'e programa kurtu prazu nian. Entaun, ida-ne'e ami foin primeira vez partisipa. Partisipa para saida? Partisipa para atu kontribui, prepara. Tanba saida, ita hanesan sira ko'alia, ita iha Planu Nasionál Ordenamentu Territóriu, iha tiha ona. Planu Ordenamentu Munisipál, ita iha tiha ona. Agora tanba Planu Ordenamentu Munisipál, se urbana, planu urbana, ita bele dehan master plan. Entaun, ho ida-ne'e kuandu nia iha ona, fasilita ita, wainhira kuandu ba munisípiu, se ita sai autoridade munisipál ou saida, ya, autoridade lokál. Ne'e mak, saida ba, fasilita ita, fasil liu, para ita atu halo planu estratéjia munisipál. Governu hamutuk ho Autoridade Munisípiu Baucau estabelese ona ekipa grupu traballu lokál ne'ebé sei sai hanesan motór prinsipál ba implementasaun Planu Uzu de Solo Urbanu Munisípiu Baucau. Enkuantu grupu traballu ne'e kompostu husi Sekretáriu Asuntu Planu Investimentu Dezenvolvimentu Integradu, Administradór Postu Administrativu, Xefe do Suku, emprezáriu no diretór sira. Feliciano Venâncio Belo, GMN. Reprezentante feto preokupa ho natar barak ne'ebé kontinua abandonadu iha munisípiu Manatuto. Iha vizita ofisiál Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão ho delegasaun ba munisípiu Manatuto, hodi haree besik servisu munisipál nian, husi rezultadu avaliasaun ba kondisaun mínima ne'ebé antes ne'e governu halo. Reprezentante feto iha munisípiu Manatuto preokupa ho natar barak iha munisípiu ne'e kontinua abandonadu, tanba ne'e husu ba Ministériu Agrikultura, Pekuária, Peska no Floresta atu haree kestaun ne'e, nune'e bele minimiza Timor-Leste nia dependénsia ba produtu importadu. Tuir ha'u-nia haree komesa iha 2015, 2015, natar barak mak abandona. Tanba sá, ami-nia apá sira, ami-nia tiu sira simu tiha osan veteranus lakohi halai natar ona. Natar barak mak abandona. Maibé la'ós razaun de'it katak bee-kanu aat. Bee-kanu atu di'ak, bee-kanu tama ona horisehik. Maibé observasaun tenke nafatin haree took. Natar ne'ebé abandona ne'e identifika took. Na'in ne'e iha ne'ebé. Tanba ema barak mak agrikultura iha Manatuto ne'e, natar la iha. Sira halai ema nia natar fahe ho natar na'in. Ne'ebé husu took natar na'in sira-ne'e iha ne'ebé, pardeiru iha ne'ebé. Iha estranjeiru ka, iha Dili ka, iha ne'ebé identifika took sira. Tanba sá sira la halai natar? Ne'e para governu, ne'e sujere de'it. Governu arranja took meius ida oinsá para natar ne'e bele halai. Tanba ohin ita sita iha ne'ebá, ha'u sita de'it, ha'u foti de'it liafuan ida hosi PAM nian, hatete katak liberta pátria, tenke liberta povu, hosi kiak ho mukit. Ida-ne'e ita atu hasa'e ekonomia ida ne'ebé ke sustentável ne'e, ho atu liberta mukit ne'e, iha ne'ebé? Hosi área ida-ne'e sei falta, apalagi ida-ne'e ne'e kondisaun mínima ida ne'ebé ke haruka ita atu tama mós iha podér lokál. Ida-ne'e haree took ida-ne'e. Hatán ba preokupasaun ne'e, Ministru Agrikultura, Pekuária, Peska no Floresta hateten, governu kontinua hadi'a irrigasaun sira, no kontinua apoia agrikultór sira, liuhusi moderniza setór agríkola, nune'e bele hasa'e produsaun iha rai-laran. Atu informa iha ne'e katak orientasaun Primeiru-Ministru nian la'ós de'it iha nonu governu, mas komesa iha kuatru governu, ba setór agrikultura maka buka oinsá mak atu bele aumenta produsaun ho kuantidade ne'ebé barak, kualidade no orienta ba merkadu. Atu halo ida-ne'e programa importante maka iha rua, ida oinsá mak ita bele loke fila fali área sira ne'ebé durante ne'e iha tempu Indonézia nian, iha tempu antes mós abandona hela, ita presiza loke fila fali, no mós ita presiza utiliza ho di'ak, intensifika área sira ne'ebé maka iha natar funsiona hela, ne'e maka ho orientasaun Primeiru-Ministru nian, katak ita presiza dezenvolve infraestrutura báziku iha área ida-ne'e. Ida maka irrigasaun. Ida seluk ita presiza moderniza setór agrikultura. Ho ita ezije aumenta produsaun, mas se sira servisu de'it ho buat sira ne'ebé ita bolu dehan rudimentáriu ka, buat ne'ebé mákina ka, ekipamentu ne'ebé simples, hanesan katana, ai-suak, ne'e labele. Ne'e maka iha tempu ne'ebá kedas ita komesa implementa programa sosa mákinas agríkolas sira-ne'e. Tratór sira iha Manatutu, ita iha komesa iha ne'ebá ita sosa tratór, to'o agora mós ita sei sosa. Tuir dadus husi Institutu Nasionál Estatístika Timor-Leste hatudu, kada tinan Timor-Leste importa foos kuaze tonelada 180.000. Aderto Ximenes, GMN.